Hai, perkenalkan nama saya Ais. Di sini saya akan memberikan edukasi tentang cara etika batuk yang benar. Hal-hal yang perlu diperhatikan saat kalian batuk adalah yang pertama, tutup mulut dan hidung kalian menggunakan tisu atau lengan bagian dalam. Lalu, buang tisu tersebut ke tempat sampah yang tertutup. Selanjutnya, cuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir. Dan jangan lupa memakai masker agar tidak menularkan ke orang lain. Nah, jika kalian merasa batuk tak kunjung sembuh, segera periksakan diri ke dokter agar bisa ditangani lebih lanjut.